HP Uda babunyi ko. Dicaliak ciek lu. Hah? Foto sia lo ko? Basalingkuh Uda ko kironyo. Da! Hai! Da! Apo juo lai? Ka siko, Uda! Apo tu? Iko foto sia ko, Da? Eh, asa cemburu tu mah. Da, foto sia ko, Da? Foto nan mano, Diak? Da, WA sia ko, Da? WA banyak di HP, Diak. Adiak kan alah tahu Uda artis kota. Tantu banyak penggemar tahu WA Uda. Huh, modus Uda ko mah. Da, Facebook sia ko, Da? Facebook yang mana, sayang? Da, foto baduo, Da. Foto banyak baduo, Diak. Ndak usah adiak ragu, apo lai cemburu. Foto baduo itu tando bumbu-bumbu. Apo kecek Uda? Bumbu-bumbu? Iko Uda basalingkuah jo penyanyi Uda ko, Uda. Ndak ado penyanyi Uda tu, Diak, penggemar tu mah. Indak, Uda baduto. Eh, bande, picayo sajolah, Diak. Indak bisa picayo ka Uda lai doh. Aduh. Deh, bande, picayo sajolah, Diak. Uda ko berkuras untuak Adiak. Iko buktinyo ado, Uda, foto Uda. Oke, sia iko, Uda? Iko penggemar. Inyo minta bafoto jo Uda. Uda pembohong. Deh, picayo sajolah, Diak, picayo sajolah. Indak picayo ka Uda doh. Bukan denai cemburu, tapi denai takuik takicuah. Uda tiok sabanta, alasan show kalua kota. Deh, mande. Uda ko paiso, Diak, mancari untuak makan adiak jo anak-anak. Indak, tapi Uda basalingkuh di balakang adiak, Da. Ndak ado doh, Diak. Itu foto tu, Da. Dima urang maimbau, oder tantu Uda tarimo. Ha. Nan pokok angko-angko tantu sanang untuak adiak juo. Pandai Uda marayu. Sayang usah cemburu. Uda. Apo, Diak? Uda kok marayu yo pandai yo, Da. Eh, iyolah, Uda tukang rayu mah. Ah, jadi baa, Diak, cemburu yo, Diak, lai? Oh, tantu cemburu ko bangkik baliak ko, Da. Minta pitih lo, baru ilang cemburu. Oh, kalau pitih ilang cemburu? Ah, iyo. Oh. Agiah pitih dulu. Oh, patut, Diak. Kalau ado pitih, Da, mah. Ada uang abang disayang. Eh, hei, ya. Da, Da, foto sia ko, Da? Foto yang mano lai ko, Diak? Nan iko WA sia lo lai ko, Da? WA banyak di HP tu mah. Eh, mande ya. Adiak kan alah tahu Uda artis kota. Ha. Tantu banyak penggemar tahu WA Uda. Da, Facebook sia lo lai ko, Da? Eh, nyinyia Facebook ma lai ko, ah, pandai Uda. Da, foto baduo, Da. Foto baduo banyak di HP tu mah, Diak. Deh. Ndak usah adiak ragu, apo lai cemburu. Foto baduo itu hanyo bumbu-bumbu. Ha, jan cemburu lai. Baa ndak ka cemburu dek Uda? Hanyo Uda nan adiak sayang, Uda. Deh, mande. Ako iyo Uda nan disayang, abih lah pitih ko, Diak. Kek saruang, Da. Iyo, Diak. Bukan denai cemburu, tapi denai takuik takicuah. Order tantu Uda tarimo, ha. Nan pokok angko-angko tantu sanang untuak adiak juo. Pandai Uda marayu. Yayang usah cemburu. Yayang Bebeb. Iyo, Uda. Ah, kini ndak usah Diak cemburu. Adiak indak cemburu lai doh, Da. Ah, itu mantap tu. Awak ko, Diak, dalam rumah tanggo, awak tu baiyo-iyo. Jadi rasaki tu, ah, masuak ka awak taruih, Diak. Oh, gitu, Da. Iyo. Jadi pitih pulangso patang manyo, Da? Onde, di ma latak patang yo? Onde lupo. Jawek, Da, di ma pitih patang, Da? Onde lupo Da, Diak, di ma latak patang yo? Manyo! Iyo, Diak, Uda yo basalingkuah, Diak. Den ka rumeh Uda lah.